lang long te. Hadak pu la ta. Re-election ke dovekpo to. Lasi nanglitum media through pen ta thanpo re-election ke dovekpo non ningkan pho. 2027. 2027 ke dovekpo lake. Lasi nang hala re-election dovekpo pu tumi heta kaningje abang pu aphan neli reply pilo. Re-election ke dovekpo 2027 aningkan. Lake dovekpo lake. Jokta adet abang chinine, jokta khang un-elo lake dovekpo lake. La-anchot lo nangtum aphan choro lo sob media team atum aphan. ধন্যবাদ। Chingvai chingsai ponlo. Lasi non abang ke nelitum Karbi Anglong abang aphan mane aphan kasorsa lason abang ave. Nelitum abang kosonsi rat aphan kosonsi kachingthur pon thekji asai angdeng keklem pon thekji ma. Lahai si nelitum ke rat aphan ta kethan. Ilitum jongsi ning isipet pen jongsi dolo pulote sai angdeng tin ilitum chunji. Lapen anparta ilitum ajilding kuli pen kachesong Hemprek tame ning isipet pen party dhorom chipupe pin pen jongsi, kedo keplang chipupe pin pen jongsi ilitum jongsi hanglo pulote Hemprek ta ilitum longvekji pusi rat aphan ta nelitum than pachinilo. Seta Hemprek longle ako tame ilitum rat akesung a-development abang ke nelitum klem pon bomji. Rat akesung pinpur olo nangkepi an ahormu abang ke nelitum isi isi pen kapachunji aphan nelitum kabohi ponji aphansi kachesiklo. Lasi mane mane a-political party atum ke non anta tumi anta social media along theklong je manton ke pupo je election remdet aphi along te election ahe ako ke pupe, election result ave peklangkle ako ke pupe, election result pidet pu along te manton ke Bluetooth pen transfer et lasi itum kerem. Manton ke pupo lake EVM si chokche, EVM machine chokche apot, lasi hala ke nelitum election kerem, nelitum methang rat vote nangkepipe lake chokche puli. Manton ke lake election a-conduct si chokche. Te election a-conduct ke chokche pulote election si participant dunde nang. Election si chepate dunde nang. Seta lata remdet aphi si pupo, o election a-conduct kachokche. Ladak election kechok kechokche illegal laso ka-conduct ke puta dak Karbi Anglong ke kevang chenglo governor je seme kipi election kehai atum aphan. Lapen Chief Minister ra dolo. La banghini athengno si Chief Minister lapen Governor athengno si ladak ke seme pilo labang kora throk abang pu abang pi panta. Lasi non na konon malo pangdak thulo je non MAC atum ke ekdom court hajir dam nanglo ke. Tumi social media lo. Kaningje la methang kethek kere. Thek nailo pu kachekrong abang si tumi heta an rat aphan pachobai. Je MDC atum non court kedamloklo, High Court kedamloklo. Hadak si ekdom affidavit chipilo hajir dam nanglo ke High Court. Inut a-MAC ta damde, dak si theklong ke nanglitum ta. Atumi ta 19 arni nelitum jutlo, rat ameipi. Atumi abang ke nelitum dak review meeting dolo. Ako pini abang nangtum pen kechetonglo. Te konatsi High Court kedam. La-an ta rat aphan pachobai non adobom lang. Ako atumi heta ningje lang nangtum social media theklongpo hadak nangtum langlong te. Hadak pu la ta. Re-election ke dovekpo to. Lasi nanglitum media through pen ta thanpo re-election ke dovekpo non ningkan pho. 2027. 2027 ke dovekpo lake. Lasi nang hala re-election dovekpo pu tumi heta kaningje abang pu aphan neli reply pilo. Re-election ke dovekpo 2027 aningkan. Lake dovekpo lake. Jokta adet abang chinine, jokta khang un-elo lake dovekpo lake. La-anchot lo nangtum aphan choro lo sob media team atum aphan. ধন্যবাদ।